Rohetiigril on käimas toiduhoidmise kampaania. Uuringud näitavad, et umbes veerand toodetud piimast läheb raisku, mis on umbes nii palju sinu üheliitrisest piimapakist. Täna olengi mina siin, et näidata, kuidas seda piima ära kasutada ja valmistame kohupiima. Kohupiima valmistamine võib esmapilgul tunduda väga keeruline, kuid tegelikult on kõik väga lihtne. Minul on alles jäänud umbes pool litrit piima, mille ma kuumutan pliidil 80 kraadini. Kui piim on oma temperatuuri saavutanud, siis segan juurde äädika ja lasen saadud segul umbes 30 minutit seista. Nüüd võtan ühe kausi, asetan selle peale sõela ja vajadusel võib ka kasutada marlit. Valan segu sõelale ning nõrutan umbes 10-30 minutit või kuni vadak on kõik ära nõrgunud. Saadud kohupiima maitsestan soola ning pipraga, serveerin oliiviõli röstitud päevalile seemnete ning värskete ürtidega. Ja ongi muidu raisku minevast piimast valminud mõnus kohupiim.